Bankada PLP kestiona polítika governu atu estabelese sentru kardíaku ne'ebé mak to'o ohin loron seidauk realiza. Iha diskusaun proposta orsamentu ba Ministériu Saúde, deputada bankada PLP kestiona kona-ba polítika governu atu estabelese sentru kardíaku iha Hospital Antigu Lahane atu halo tratamentu ba moras fuan, maibé to'o daudaun ne'e seidauk realiza. Tanba ne'e deputada ne'e husu ba Ministra Saúde atu fó esplikasaun kle'an kona-ba progresu konstrusaun sentru referidu, tanba pasiente sira ne'ebé sofre moras fuan kontinua transfere ba rai-liur. O programa kardíaku, ita hatene katak governu planu atu halo iha Hospital Lahane. Ida-ne'e nia andamentu to'o iha ne'ebé? Tendo em conta katak kada tinan ita haruka ema pasiente sira ba rai-liur, ho moras maioria kardíaku. I ne'e kustu ne'ebé boot tebes. Tinan barak nia laran ita hasai osan de'it ba ida-ne'e, mas no fim, ita tenke gasta nafatin osan enkuantu ita la investe iha rai-laran ba kardíaku nian. Entaun, ami husu atu programa sira-ne'e, se iha ona osan, di'ak liu implementa. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Saúde hateten, daudaun ne'e Ministériu kontinua koordena ho parseiru no entidades relevantes sira atu bele realiza polítika ne'e iha tempu badak, nune'e bele hahú funsionamentu. Ba iha kardíaku, agradese wa'in ba distinta deputada nia preokupasaun. Ba iha hospital, ami hanoin atu halo iha Hospital Lahane. Tanba ita hatene katak iha, ita presiza atu halo, ita halo ona, ita hein apoiu husi NGO balu, NGO hosu husi parseiru balu atu nune'e atu bele eleva ita-nia presaun, ita hatene katak ekipamentu sira mai, atu mai daudaun atu apoiu ba iha sentru kardíaku ne'e rasik, ita hatene katak ba iha teknolojia ne'ebé maka mais avansadu. Hanoin ida-ne'e ita presiza hadi'a didi'ak iha Hospital Lahane nian, atu nune'e ita bele haree ba iha instalasaun ne'ebé maka iha tempu badak atu realiza ba iha Hospital Lahane nian. Parlamentu Nasionál aprova ona proposta lei orsamentu ba Ministériu Saúde ba tinan 2026, ho montante tokon 67 resin, ne'ebé maka aloka ba kategoria saláriu no vensimentu, tokon 36 resin, bens servisu, tokon 13 resin, transferénsia públikas, tokon 12 liu, kapitál menór, tokon 2 resin, no kapitál dezenvolvimentu, tokon 1 resin. Ekipa kobertura, GMN.